Another day and another mini vlog. For today's video, gin-chat ko an akon bugto nga an bago ko malalagkit. Di gilipayi, kay malalaglat. So, adi kay dumatong na to ako ginpalit, mao adi ginhimo an ko video, kay igpo-promote nato siya. So, amon iristorya, sa Uptown kami magkakalalag. Kaso nag-iba an mga desisyon. Bagaw, Samoa na la kuno kami. Mao iton, Samoa na la an amon kadtuon. Bagaw, alas 2 kami makadto. Pero pasado na alas 4, wara pa an mga person. Katima ko paghinudhod sa nakahimo, adi naglalakaw na ak tipakadto sa may Walter. Na la sira paghuhulaton. Nakadatong na ngani ak sa Walter, waray pa ito duwa. Bagaw siton tikadi na, nagwa pa la ngay-an san balay. Maupay la ito jeep, waray gud lalarga. Kudaon nga tisakay ak. So, adi na ngay-an nakasakay na kami san jeep. Gora na to. Sa huwara-halaba nga biyahe, adi na kami sa Pasay. Di ba an amon iristorya, alas 2 kami magkakalalag, buwa la ngay-an adto. Adi man iton sira. Pagkatima, adi na kami gihapon sa MOA. Nahidatong gihapon kami. Alas 5 na ngani kami dumatong. Tungod kay usa ka oras liwat an biyahe. Niyan, diri kami maaram kon tikain kami. Waray mga plano sa buhay. Karuyag gud la namon magkalalag kay pinag-aagipaw na san sulod san balay. Adi man ito duwa, sige an una, ginbibinay-bayan ak. Mala diri ak nira upod. Di ka na ginistorya, duwa la liwat sira. Maulag na lugod ak. Adi, sumulod kami sa MOA Sky. Niyan la liwat ak sini pakasulod nga MOA Sky. Maraot pa ngani sini an panahon. Kay umuran nga nagkikidlat liwat. Pero kahit ganun pa man ang panahon, diri niya mapipigilan an mga person. Kay talagsa la ini mangyari. Bisan pa sige an pamitsure san langit, kay sige liwat an amon pamitsure. Adi, nagkinaglakaw la kami ngadi sa MOA Sky. Tikang kuha man san mga picture. Sugad ngani sini an panahon, mabaysay ngani ini ngadi. Kon an imo habol, an pagtunod san bulan, kulawi niyo. Di ba bunok an uran ngadto? Di ak maaram kon diin dapit basta nabunok ngadto. Maupay ngadi ano? Pero kay maupay gad ak. Kulawi man niyo ini ak bugto nga kalipay niya pagnilalag. Ito eroplano ngay-an an kaya gintinutdo. Inga bata mala niyan pala sin pakakulaw. Kampay ko na nga basi ngadi lumapag. Magmasirom-sirom na ngani, pero adi pa rin kami sa bawbaw. Mayaon ngay-an ngadi pauyagan san mga football. Nanhaluag ngay-an dat ini nga MOA Sky. Kay niyan pa la ngani ak sini pakakadi. Kulawi man ito sayo. Nagbibinidiyo kay magba-vlog na lat kuno siya. Ito sayo man sige an ngirisit. Sugad iton siya, guys. Kay nalilipay. Maupay la ini siya pag-inupod kay sige an ngirisit. Ayaw na la kamo sin kalito kon sino sa amon an gurang. Feel na feel gud ito niya mag-vlog, guys. After namon magpinicture, ngan ig-feel ini nga adlaw, an moment san amon pagkalalag, adi magkakalugsad na kami para kami kumaon kay nagkakagutom na kami. Ngan adi tikalugsad na kunta kami, may ganap ngadi ngay-an nga concert. Diri lat ngani basta-basta nakakasulod, in wara ka ticket, ngan diri ka guest. Diri man namon kilala an mga singer, mao nagkalugsad na la kami. Ngan adi an next nga trahedya. Kay sige an amon libot-libot, ngan balik-balik, talibong-talibong. Tungod kay may kami ginahanap nga kaunan, basi makamura ba? Sige an pangutana, sige man an tutdo sa amon, pero diri namon mahanap. Kay ginpagutom gud la ngay-an kami. Ay, naku, Marimar. Adi man an amon ginhinanap nga kaunan. Kay gintinutdo na, sorry, bagla. So, adi akon sira ginhuhulat kay nangaihi na sa pagnilakaw. Adi, nag-picture-picture muna kami habang ginhuhulat an amon pagkaon. Pagkadatong, aba, boodle fight dayon. Kati man nahuman na nga kami kumaon. Nanggutom yarn pagnilakaw. After namo mangaon, adi mapalit kami fries sa Potato Corner. Kay may promo ngani sira nga buy one, take one. Diri ngay-an buy one, take one, kay buy one, get free. Mga pagod na ngaon ini sira kay mga agsungit na. Tungod kay 1 hour pa an paghuhulat, kay pila ngani an mga tawo kay naka-promo. Kay huro-harayo pa an amon numero. Mao adi nagkalingkod muna kami sini nga lingkuran. Kay matanglay na pagtinugbos. After makuha na an amon gin-order, adi na mabalik na kami. So hanggang dito muna for today's mini vlog. Paalam! Thank you for watching, guys!